Tunia hi Japan gam a thil deium lou tah ana soh khat ana sei kit utin, nungah chapang khat tijat umtah pasal khat in harassment ahilouleh assault abol ji dan ho evidence, document le recording details report ho akichoi in police ho komin panpina agathum in ahi. Ahinla hitia police ho panpina agathumna jouse a chun koiman nahsah in jong ana nei ji pouvin. Hichea a report mipa chunga chu action lahna dingin evidence akilhing poi tin ana seipeh jiuvin. Hiche chapangnu a kona warning amu ho chu khonunga thina chan ahin lhut thei thil hoilou tah ahi lam chu ana hedoh pouvin ahi. Ahileh Japan gamsung jong setna in apeldoh ahi deh poi. Hitichun numei chapang chunga chonset, melsetna jat chom chom ho chu aniseh in akhang jing tan ahi. Victims abang chu aumna mun uva kon mun chom a akichon un ana sohcha nauvin, hijongleh victims abang vang chu ana sohcha lou jong adimset in ahi. Hiche Japan gamsunga stalking case, mi gep, mi bot kiti ho case lah a agamsung ana hot ling jing khat, agam mipi in aheimil theilou khat u chu ahileh Shiori Ino case hi ahi. 1999 kum chun kum 21 a tah Shiori Ino chu lekhasim chapang maimai ahi nalai in. Chutichun school ache in aloi agol toh akivop khom un, midang ho bangin milham hinkho ana mang in ahi. Ahinlah hiche kum January lha a chun Omiya Station koma game arcade muna simple trip khat ana chenauva kona chun ahinkho ima jouse ahin khel lamdang tan ahi. Hiche arcade chu aloi ho toh aga visit nauva hin Shiori hin pasal khat Kazuhito Komatsu kitipa hi ahin kihettopi kha in, ama chu apumpi a jou ngen mi jou tah khat ahi. Atil abul a kona chun Komatsu chu mi kitah lou ahin, amin jong chu fake khat aman a, akum jong chu adihlou tah khat hi ana sei kit a, akum tahtah pa sanga kum 3 lama hi dongjo a ana kisei ahi. Chuseh seh jong chu hilouvin ama chu sumkol vei mi, mi hausa tah dan a kisei kit a, gam dang dang a kona foreign car ho ahin polut ji a, real estate lam le thih man tam tahtah ho semna lama jong hi panmun lentah anei ahi tin aseiyin. Hinlah hiche ho jouse jong chu ajou ngen beh ana sei ahi. Adihtah mong mong a chu Kazuhito Komatsu chu parlour a massage ho abol ji a, alhangpi a hiche mun ho chu min akijoh ho umna mun, amaho business mun ahi tia hi alah kit u hi nalai ahi. Shiori toh ana kihetto hon a, athusei jouse adihlou ngen, semthu ngen ana hi in. Khonunga kholna nei mi hon akholdoh kit khat u chu ahileh, Komatsu chun Shiori chu lunglahna ding le kitahsansahna dinga hi plan hoitah ana sem masatsa ahitai ti jong amudoh kit un ahi. Kazuhito Komatsu chu ama sehseh jong hilouva, asung lama chu Saitama criminal gang ho le asopipa Takashi toh chun kithotoh sel kit uva ahi. Ahileh hitichun Shiori le Kazuhito chu ahung kihouhou hon in ahileh, ahung kivopdoh hon tan. Chutichun khopi sung dungin avahle khom ji hon in, nehthei neho in ache khom ji hon in, nomtah in phat ana mang khom ji hon in ahi. Ahinlah chua kona hapta ijat ham khat jou bep ma chun Kazuhito hina mong mong chu ahung kihedoh pai tan. Kazuhito chun Shiori a dingin thilpeh man tam tahtah ho jong hi ahin pe pan in, designer handbag man tam tahtah ho, ahilouleh von man tam tahtah ho le achunga akijepna ding von manlu tahtah ho jong chu ahin chohpeh tan ahi. Hitichun alunglah theina teitei ding chun hiche athilpeh ho jouse chu japi lah mipi het in abol teitei jin, apolama chu aphatah dan a khu akilahna thei ding tia khu ana bol ji ahi. Ahileh hiche athilbol dan ho chu Shiori chun nom thei asapon, athilpeh ho jong chu ana kisan nom ji pon ahi. Itihama athilpeh ho chu akilah louva ahileh Kazuhito hin dan chu akikhel jeng jin, Shiori kigellhahna a decision chu accept bol tah sangin alunghang jin, amuna kona chun mi jouse mu dingin lunghang tah in apotdoh ji tan ahi. Ahileh hitia aumchan ho jeh a chun Shiori chu alungnom thei tapon, hitichun alung ahin ginmona khat hi ahin nei pan tan ahi. Nikhat chu Kazuhito car sunga atouna hon ahin, Shiori chun car sunga chu Kazuhito I card le a credit card gari dashboard chunga um chu amun, hiche chu phatecha aguh vet chila ahileh, ana kimu masatna pen ni hona Kazuhito in a business card khat ana pehna a min toh chun akibang tapon ahi. Ahile hiche pettah chun Shiori in alunga agel chu ahile, akoma ana sei thil ima jouse hi jou thu ngen beh hiding ahi ti chu ginmona sangtah anei cheh cheh tan ahi. Chua kona phat sot louvin nikhat chu Kazuhito hin Shiori kom chun aseiyin, jan le hospital muna ahung visit dingin ana seiyin, Shiori jong chun akisuhkhahna chu kiha suhkhah ham iti ham ti het ding tin agadel jelin ahile, hospital sunga alupna muna chun mi len tahtah le thahat tahtah ding pasal ijat ham hin ana dinpi un. Kazuhito chun akisuhkhahna chu jachatna ahiloule lungnopmona a jong neilouvin, police patrol ho car khat kaphut ahi tin lolhinna tah dan khun asei kit in ahi. Shiori lungsunga chun vang hichepa hi migilou, miphalou ho toh kijopna anei hiding ahi ti chu akicheh tan ahi. Khonunga report khat a kona kimu dungjuiyin hiche jouva kona chu Shiori hi Kazuhito a kona ana kikangse ahitan. Kazuhito chu criminal gang ho toh kijopna anei a, ahin dan, achon dan, ahina tahtah pa ahin hetdoh deudeu phat a chu ana kikangse ahitan ahi. 1999 March 20 ni a chun Kazuhito chun Shiori koma aumna apartment a ahung dingin ana kou kit in, chuche muna chu agache kit a ahile, room sunga chun camera ho akifit tuh sel chu amun, hijeh chun Shiori in jong ipi dinga hiche ho hi um ham tia adoh le, Kazuhito chun Shiori luchang jon tah bang chu achumin, kei against a nachon lou ding ahi, tin akisen jahjah jeng tan ahi. Chutichun Shiori chunga ana sen thilpeh jat chom chom ana chohna a aman sum ho jouse chu aboncha ahin lesah dingin ademand in, itihama ahin lepeh jou louva ahile, asopipa gang ho lah khat a chu kapuilut ding nahi tin agih tan ahi. Chutah le Kazuhito chun a inkote aga visit hon a, amani kikah relationship chu a inkote ahetsah hon ding ahi tin jong aseiyin ahi. Shiori chun abula chu aginmo maimai ana hi in hijongle, adongmapa hina tahtah chu ahin hetdoh phat in kichatna in adim jeng tan. Chuche jou hapta ijat ham jou a chun Kazuhito chun ahina dihtah mongmong chu Shiori komin ama kamcheng tah in ana seidoh tan ahi. Ahile Shiori chun akah hon relationship chu anuse teitei ngai ahitai ti chu ahin hedoh tan. Alangkhat a Kazuhito chu akhen a ahile, achunga ipi tabang thilse hung lhung ding ham ti chu akicha kit na ahi. Chuche phat lai ma chun Kazuhito ma chun Shiori chu ache avana, aneh adon le akimanchahna imaho jouse chu phatah in monitor abol in, ima jouse a chun acontrol gu tan ahi. Amani kikah chu hung khohse cheh cheh ding ahi ti akichat jeh in March 30 ni a chun Shiori chun a inkote le aloi agol ho a dingin achaina lhahna lekha khat jong hi ana dalhan, chutichun Kazuhito chu kimaitopi a kikhenpi ding ati tan ahi. Chutia kikhen ding ahin seidoh a ahile, Kazuhito chun achunga hi ipi ahin bol ding ham ti chu kicha a, ahin athi kisei theilou ahitah jeh a chu, chutia chu athi jing dinga hi kigel lha ahitan ahi. Shiori hetlou a hi Kazuhito hin private investigator khat hi ana thalah a, Shiori personal hinkho ima jouse kholtoh le dinga hi ana ngansia ahi. Hitichun amapa chun Shiori le a insung mite ho, aloi agol chule adeh a apa information ima jouse chu ahin chomkhomin, Shiori in ana seipeh khah lou hel apa natohna le a private hinkhoa atu ho jouse jong ahin hedoh tan ahi. Ahile hitichun amani kikah situation chu gel sangsangin ahung gimnei mama tan, kitahsan tah a kingai a hi sangin kiginmona aguh a kikholtona le kigeptonan amathah hon tan ahi. Ahile Kazuhito migihna ho chu gel sangin ahung serious mama kit tan, itihama Shiori in amani kikah relationship chu asuhhai a akikhenpi ahile, ama titah louva a inkote kisanin jong aga aneh diu ahi tin ana gih kit tan ahi. Chutilouvin jong Shiori naopa elementary school a kai bep nalaipa jong chu ana gih kit in, hijeh chun a insung mite hon tuset atohkhah diu deilouna jeh in Shiori chun akah hon relationship chu asuhhai lou dingin asei kit tan. Chutichun phat chomkhat beh anei be theina dingin ana kingaipi denden in ahi. Asung lama chun Shiori chu aloi agol ho toh jong akihoumat jingun, iti lam dola jamdoh ding ham ti angaito jingun ahi. Ahile Shiori in akikhenpi lou ding ahi tia asei nung jinga jong chun, Kazuhito le amiho chun avel avel in Shiori chu akol jing un, asuboi jing un, a insung mite ho le aloi agol ho kisansan jong asugenthei jing un ahi. Chutichun aumchan ho jeh a kona chu Shiori in akinaipi aloi agol le asopi a insung mite ho kisan chu ahung kichadoh dihset tauvin ahi. 21 April ni a chun Shiori chun midang dang ho koma advice akilah ji ahi tia aginmo jeh in Shiori cell phone jong chu ana suhsetpeh kit tan ahi. Ahile hitichun Shiori chu ama jamdohna dinga ahin kithopi jing miho a kona chun akihoumat lena diu jong akisuhbeipeh tan. Kazuhito lunggel phatlou ma chu ahung sang cheh cheh kit nalai senin, hijeh chun itihama hiche akikah hon relationship chu asuhhai a ahile nathilo thei dinmun ahi tin Shiori chu ana gih kit tan ahi. Chutia adinmun chu ahung khohse cheh cheh phatnin Shiori chun aloiho komin ana seiyin, hiche muna hi kahung thi den teitei ding ahi tin ana seiyin ahi. Atile 1999 June 14 ni a chun Shiori jong akigel lha mong mong tan, itin iti jongle ngaidamna le kihouchamna second chance kiti umtalou ding ahi tin Kazuhito kimupi dinga ache masang jep a chun asung lama thilsoh ima jouse chu anu le apate ana seipeh soh keiyin, gihna le suhgentheina jouse toh kichatah a alha alha a ana umdan ho jong chu aseipeh in ahi. Chujou nung chun Kazuhito chu cafe khat in aga kimupi in, amani kikah relationship chu kichai ahitai, kikhen ahi lhon tai tin aseipeh tan ahi. Chutichun ipi asei a iti agih vangin Shiori chun alung akhedih tapon. Ahile Shiori chun hiche akihenna kul sunga akihen ona a kona chu ongthol danin akigel tan, chutichun lungmong selin in lamin ahung kile tan ahi. Ahinla alangkhat lamin Kazuhito vang chu alungdam naisai pon, hiche ni mama nilhah lam nidan 8 lah ho velin Shiori te in lama chun asopipa Takashi le amiho ijat hampi toh hin ahung kit tauvin ahi. Chutichun hiche miho chun thil umdan chu akale lam beh in ahin sei kit tauvin, Shiori nu le pate chunga chun ajou jou ngen asei un. Shiori chun Kazuhito chu sum tampi gu a akithopi a, chujeh a chu asum bat ho jeh a kona chu alungthim kisuh talou ahi tin ngohna anei un. Nidan kah khat sung lam hi akinel un. Chutichun thudihlou tah chu Shiori nu le pa chu tahsansah ding ana ngaito un ahi. Ahile, in a chu Shiori pa chu ahung lhun phatnin aumdan chu ahung kikhel kit tan, hiche achanu u jou jou a ana ngoh nau chu anop lou a atahsan lou jeh in hiche miho loi sese chu a in uva konin kintah a apotdoh diuvin ana sol tan, Kazuhito in hunam a Shiori ana peh thil manlu tahtah ho jong chu aboncha akinunglah diuvin insunga konin ahin ban pohdoh peh tan ahi. Chutichun miho chu in a kona chun achedoh tauvin, ahinla hiche gift ho vang chu ana lelah deh pouvin ahi. Ahile Kazuhito hetlou a hi Shiori hin aguhcha a Kazuhito thilbolset ima jouse chu apoimo lailai hi ana record doh ji ahin, lha ijat ham sunga kona chun khatvei le hiche ho chu ahin dei teitei ding ahi ti ahet jeh a, akidaldohna thei ding, akivendohna thei dinga hi evidence ana chomkhom masatna ahi. Hiche ni jou a chun Shiori le a inkote chu police station in ache un. Hiche recording ho jong chu apelut un. Thil umdan jouse chu report agabol tauvin ahi. Hiche a report ho jouse chu ahin vetchil uva ahile, police officer ho jong chun a case u chu dihlou tah ahi ti chu anom nauvin, ahinla athu suhthipna dinga action lah ding anom pouvin ahi. Chutichun police ho chun hiche na case u hi criminal case sanga civil dispute ti chu milham khat le milham khat kikah kiboina toh joh abangin, hitia Kazuhito in nagihnau ho jong adih mong hinam confirm thei ahipoi atipeh kit tauvin ahi. Chutichun hitobang aso kit a ahile hung sei kit tauvin tin ana soldoh tauvin ahile, Shiori nu chun achanu chung thu chu phatah a akhol diuvin police ho kom chun ana thum teitei nalaiyin ahi. Report cha kimu danin police officer ho khat chun aseiyin, milham kikah kiboina a kihon ima kalo thei chom diu ahipon, evidence hoitah hin choi un lang hung kit un ana tipeh in ahi. Shiori le a inkote ding chun hiche ahung kidonbut nau ho chu thima umtah khat ahin, evidence ding jong kicheh tah ahin choi nung jeng uva jong police hon ana panpi nom lou u ahi. Chutichun Shiori te insunga engbolna le suhgentheina chu ajom jing un. Chuche ni mama a jong chun Tanaka kiti mi khat a konin phone call avel avel in amu un. Hichepa chun Kazuhito in Shiori gift ana peh ho chu ahin lepeh dingin ahin demand kit in ahi. Chutichun mi chom chom a konin nicheng le call ahung jingin, gihna ahin nei jing un. Shiori te a dinga chun kichat tijatna lentah ahin lhutpeh tan ahi. Chuche ni a kona nikho phabep jou nungin Shiori le a inkote chu police station in khatvei hi agache kit un. Tuchung beh a hi mi khat beh in ahin kithopi diu tin kinem tah in ache un ahi. Hinlah panpi tah sangin masanga bang bangin ahin notthap kit tauvin. Report a kimu dan in thil umdan le thilsoh jouse chu Shiori chun asosah bou ahi tin, hiche thil manlu tahtah thilpeh ho chu ana kilah a, ana kikhenpi jeh a, hiti thil hi sohkha ahi, ati kit tauvin ahi. Chutichun a victims nu chu panpi tah sangin ama joh chu amochan kit un ngohna anei tauvin ahi. Ahile chutia police hon akithopi nom kit talou phat un Shiori le a inkote chun legal consultant office in agache kit un. Chumuna chu ukil khat beh in ahin kithopi thei diu ham tin agave kit un ahi. Chumuna jong chun kithopi tah sangin amona chu amaho joh ahin ngoh kit tauvin. Koimachan amaho case chu akhoi nom pouvin, panpi ngaicha hung Shiori le a inkote ho chu manlou hel bangin ahin lesol doh kit tauvin ahi. Chuche jou ahung lhung nikho hoa chun Kazuhito chun Shiori chu number kihelou achom beh khat ahin phone call ahin bol kit in, relationship a um kit hon dingin ahin demand kit tan ahi. Chuphat chun Shiori chun hitia nei suhgentheina ho le nei engbolna ho chu police ho koma jong report kaboldoh ahitai tin aseipeh in ahile, hiche thu ajah jah a chun alunghan akibe kit in khobangse asoh kit tan ahi. June 21 ni a chun Shiori chun Kazuhito toh akah hon chu imacha anat neo khat jong umsah talou ding atin step aban ahin la kit in, Kazuhito in thilpeh ana peh ho jouse chu apa komin ahin podoh in, chutichun apa in Kazuhito address a dingin ana thotdoh tan ahi. Chutichun police ho komin jong hiche thilpeh ho jouse jong chu kathotdoh a kilepeh ahitai tin aseipeh un. Chutia chu Kazuhito in ahin suhboi jing nau le ahin gih jing nau ho chu asuhbei tei diu akinem un ahi. Ahile hiche ni ajing a kona chun thil umdan ho chu kichat umtah in ahung kihei kit tan, Shiori in chuche Kazuhito toh aboina hon chu suhlhap in umtante tia akigel jing laiyin, Kazuhito chun thilse melse tah boldohna dingin kigottupna ahin nei kit tan ahi. Chutichun asopipa Takeshi through in a business manager ana hisa kum 33 a tah Yoshifumi Kubota kitipa chu aga houpin ahi. Kholna aneinauva kona amudoh dungjuiyun hiche Kubota chun Shiori atha a ahile 20 million yuan apeh dinga hi ana kinopto u ahi. Chutichun Kubota jong anomin akithopi dingin mi ni Akira Kawakami le Yoshikata Itito kiti teni chu ana kithalah be kit in ahi. Chutichun Shiori thana ding plan chu ahin pandoh un, Kazuhito amatah vang chu thilse bolna a chu panglou dan khun akikangse in ahi. Chutichun July lha a chun Kazuhito chu Okinawa lamin ana chen, hiche Shiori kithana chunga chun police hon kholna ahin nei teng uva ahile, chuche pet a chu kei in a jong ka umpoi tia hi apansatna thei ding tia hi ana potdoh ahi. Ahile hitichun alha alha lut in Shiori le a insung mite chun tanglou helin hanse loukhumna le engbolna jat chom chom atoh jing un, phone call a kona gihna jong chu atang deh pon, chutilou chun jong japi lah kailhang ho kisan in jong Shiori le apa chu kitho a, Kazuhito chu sum le pai aneh guh peh hon ahi tia ngohna poster ho jong atah un, amun amun in ahung kitah dim tan, apa natohna mun kisan in aga thah lut un, mi lah a apa chu asuminse un, amin phatna ho jouse chu asuhset peh deh tauvin ahi. Ahile apanpi ding koima aum talou hel phat in Shiori pa chu police ho komin aga che kit in, adihlou a asuhminset nau proof na thei ding document jong akichoi in ahi. Ahile hiche dinmun kisan a jong chun police ho chun ana kithopi kit deh pouvin, report a kimu dan in officer ho chun hitia mi chunga keiho kikumna thei ding chance alhom e tin ana seipeh kit uve akitin ahi. Chutichun Kazuhito chunga case abolkhum nau le complaint abol ho jouse jong chu lah lou asoh gamin, asung lama chu sum akilah guh u ham, iti ham ginmona chang jong aum tan ahi. Ahile police authorities hon jong hiche amaho kikah chu thu poimo lou, thil neocha dan a alah uva, aboipi nom lou hel jeng kah lah uva chun, hiche Shiori that dinga kithalah miho chun a target u buluna chu ahin pandoh pai tauvin ahi. Chutichun alim aneo khat chu mangin Shiori chu a inmuna akimanchah dan le niseh akhosah dan ho avechil un, itih phat le pot jia, itih phat le in kile ji ham tin aphat kilem petcha chu ana changlhi jing tauvin ahi. Chutichun October lha ahung lhung tan, hitia Shiori te insunga asuhgenthei jing nau chu alha alha ana lut ahin, avel vel in police ho komin complaint bol in ana che che jeng un. Chuche mi phalou ho akona police hon avenbit diuvin panpi agathum jing un, hijongle avel avel in panpi tah sangin manlou tah in ahin lesol ji tauvin, imacha akikhel pon, aphachom ima jong aumpon, amaho chu la phat anei tam tapouvin ahi. Ahile 1999 October 26 ni a chun hiche aguh a, a-engbolna ho, asuhgentheina ho le agihjingna ho chu tahso in ahung um tan, chuni a chu Shiori hi nilhang kai til lah ho vel a hi university a kona in lam ana kile a, a cycle a chu Okagawa Station lam ana jot a ahi. Hiche lampi chu nidang a jong aman jing, ana jot jing sa ahin, nidang a chu imacha boina ato khah lou, hijongle chuni a chun amasangin boina lentah in ana ngah tan ahi. Chutichun ama that dinga kithalah ho chu apansat nau mun cheh a konin apang tup chet tauvin, amaho lah a khat Yoshitaka chun mun gamla thim tah gari sunga konin ana velhi jingin, Shiori ahung dohdoh a chun aloi ho chu aseipeh in, chutichun Shiori in train station a a cycle a park a chabi akampen a chun, Kubota kitipa chun ahin naiphei in, warning ima um sese louvin achemcha poh chu asatdoh in, Shiori chu amun a chun avel avel in asun jengin, Shiori jong athanei sun apanin, apen jah jenga ahile mithat ho loi chu ajamdoh un, Shiori chu athi dingin adalha den tauvin ahi. Chutichun amun vela um miho chun kintah in panpi akou un, mi abang chun mi thil chomle ho hiding ahi tin mithat ho chu anungdel jong aumun, hijongle amaho chu ajamdoh man tauvin ahi. Hitichun Shiori chu akinaipi pen hospital khat in apuilut vangvei un ahile, chemcha a akisutna nung chu anasat behseh jeh in, sunlam nidan 12 le minute 50 lah ho velin athisan ahalun val jeh in ana thi paipai tan ahi. Chutia doctor hon Shiori hinkho chu huhdoh tei ding tia pan nasatah a alah jing lai uva chun, anu chun apohnat pumpum chun achanu that ho chu koi hi a, koi khutnung ham ti hetdoh vangvei ding ana go kit in ahi. Ahile Shiori chu ahuhdoh jou lou ahitan, alangkhat a mithat ho loi chun athilbol u anunggu chu agel sang uva nasa a hung len ahi ti chu ahedoh tauvin ahi. Khonunga hiche miho thudoh anei nauva konin Shiori athi ahetdoh uva chun, amaho jong kichatnan adim uve tin jong aseiyun. Chutichun sum chu akihomun, amitha nau evidence ho jouse chu asumangun, akiselmang gam tauvin ahi. Hiche Shiori atha pet uva chu Kazuhito chu Okinawa lama um ahin, hijongle Shiori thi thu chu aga hetsah uvin ahi. Hiche Shiori thi thu ahetsah pet u ana mu miho seidanin, Kazuhito chun neokhat vang pohnatna anei e ti amaiso in akimudoh thei e tin aseiyun ahi. Chutichun Shiori kithana thu chu aban banin ahung kithang peh tan ahile, mipi ho lungsungin pohnatna le dohna jat chom chom ahung umdoh in, iti dana hiche tabang thil melse tah hi asosah jeng thei u ham ti hon dohna jat jat hi ana semun ahi. Ahile alangkhat a mi abang chun hiche police ho le authorities hon abol diu le atoh diu dol bang tah a na atoh lou nau ho jeh le Shiori thina chan hinlhut thei achung uva thilse suh ho chu sei talouvin athinu le a inkote mo danin thu ahin sei jong aum kit tauvin ahi. Shiori chu adam laiya chu kisugenthei, ki-engbol, kigih, chutia chu bolgimna jat chom chom tampi hi ana to ahivanga koiman ana panpi nom lou ahin. Ahung thi phatnin ama thina chunga mopo chu athat ho seh seh ngohna anei kit un, complain abol lai uva phatah a ana khol nom lou le ana boipi nom lou authorities ho chungin jong mo akichan pouvin, hijeh chun Japan gamsunga mi asang aja kinelna khat in ahung pangdoh tan ahi. Ahile hitichun kholna ahin nei un, chua kona chun mithat ho chu ahin mandoh un, Shiori thina chunga amaho khut kimang ahi dan chu anoplhah nau jong asem un ahi. Chutichun ahung lhung kum sung hoa chun court in hiche mithana a panla ho sese chu jat chom chom in achung thu atanpeh un. Amaho lah a chun Shiori thana dinga plan ana gong alamkai u Kazuhito le akithopi asopipa Takeshi chu ahinkhoa songkul um dingin athu akitanpeh in, ama case chu Japan Supreme Court lam chan ana gei kit in, chuchun life sentence a konin a jail um sung ding chu ichan ham ana suhnem peh un ahi. Shiori thina chun agamsung pumpi chu lungdonna ana lokhum jeng un, agam police ho thilbol hoilou dan jong ana sosal in ahi. Chutichun mipi lunghan le lunglhailouna chu akhangtou jingin, Shiori le a insung miten police ho koma jong avel avel a panpi ana thum uva, nahsah a ana koilou ahi ahin hetdoh kit uva ahile, alungdam lounau chu akibe cheh cheh kit tan ahi. Chutichun, hiche thilse soh jou nung 2000 kum November lha a chun Japan Anti-Stalking Law kiti chu ahung kisemdoh panin, police hon hitia harassment chule abuse ho chunga jong tha anei be theina diu ichan hamin tha akipeh be un ahi. Hiche case dei aumlouna pen le ahoilouna pen chu Shiori kithana jong chu ahitapon, athi masang jenga jong chu Shiori in ama kibol gentheina chunga thil hung lhung ding ho le alhungsa ho jeng jong chu evidence a dinga hi ana lah khoma, harassment akibolna ho jong chu a record doh a, police ho koma a inkote toh avel vel a hi panpi thuma ana che uva, police hon avel avel a ahin lesol uva, ima ana kithopi lounau chu ahi. Authorities hon pan ahin lah pat phat lang uva chun thil ima jouse chu ana vaigei man tauvin, Shiori thina thu hi Japan gamsunga dinga milhamkah kiboina hon jong thina chan alhut thei ahi ti hettheina example hoitah khat in jong ahung pangdoh in ahi. Ahipi chu hitale Shiori jong avangse mongmong jong himai thei intin, police ho thanei lhomna jeh ham ahilouleh atoh diu dol phatah a atoh lou jeh u hamin Shiori chun thina chan ana tulo tan ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.